Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí de All Rohingya Scholar Group or zomi murubbi ókkol beggún bála asó buli. Ziyán ekkán link ainné añár Muhammad Nur Muhammad Yunus sáfe, yián de asé, yiánor nam eçé diya diyé de Parbotto Cottogram buli hoiyére ekkán yar Gonsing area. Giya video yiánor. Eçé duwá manúic talk show goijjé de, uggwá manúic óilde Taj Hashmi buli hoó. Ibá uggwá professor doctor Taj Hashmi, ibá uggwá doctor, ibá uggwá boro professor accíl Bangladecor. Ar bibinno zagar mazé, bidecor mazé ibá de asé professori goijjé, gorér ó. Toi ar uggwá zibá asé, ibá Lieutenant Colonel retired. Lieutenant Colonel retired en hoilé mani añárar decor bomu cógoriya, bomu cógor assangor durot eriya. Toi ítara dunuzone talk show goijjé de, héçe beci, beca beci guruttofurno kissú hotá hoiyé. Héçe óilde beci zoruri ziín hokkán asé, ín hoiyúm dé, kiyólla 57 minit ziyán asé, yián fura bistarito hoó buli beci lamba gorí tún maincé no fúnibo. Fúni ziín mul mul hotá asé, héçe hoitó saádde. Doctor Hashmi zibá asé, Taj Hashmi hoódde, Arkan hoóde yián Bangladecor obiccheddo ongcó. Mani Bangladecor ekkán sira no de zaga. Bangladecottu sira no de zaga yián. Yián Bangladecor ekkán ongcó. Bangladec loi yián honodin sira ói no fare. Íbar hotá óilde yián. Arkan hoóde yiáno Bangladecor ongcó. Yián Bangladecottún alok no, hán goijjó saádde. Bangladecottú alok no, híyano Bangladecot de. Zodi Pakistan amolor mazé Jinnah sáfe zodi híyanoré Bangladecor ongcó goittó buli, Pakistanor ongcó goittó buli, aziya híyano Bangladec óito, híyan de asé añárar koume no buzér falla, hán goijjó saádde. Toi ítara hoitó saádde ki añárar koumoré hotán buzá foribó de, Arkan hoóde yián Bangladecor ekkán ongcó. Híyanoré añárar ongcó zenilla accíl héilla gorí fela foribó añárattú. Híyan koumottú, koumor niyotoré bodoli aró, ar Rohingyar mosla hól hoóde yián honó befar no, Rohingya repatriation zibá hoó, híba de asé híyan honó mosla no. Arkanoré keéngorí hól goijjum, añárar bútore ainnúm, yián mosla main. Íbar hotá hoilé endilla. Toi yiánor mazé añárar ar uggwá zibá de asé, Lieutenant Colonel zibá hoóira, Hasibur Rahman, íba de asé ek cómoi Naikkonsuri Bandorbonor mazé zimmadar accíl, BDR or torfóttu. BDR or torfóttu náki armir torfóttu zimmadar accíl, híba de asé GOC accíl Naikkonsuri divisionor mazé eriya. Tóile híbaye hoódde, e Rohingya zati, inor ziín ostro sostro group ókkol accíl, ín beca beci bála accíl, ítara de asé beca beci ham goijjé, tarár koumolla. Nosib báigge hóraf, tará de asé kamiyab ói no fare. Tóile Bangladecor fúañti yó tará beca beci Bangladecor armir fúañti tará sát diyaró zaga híyanoré de asé beca beci nirafot raikkíl. Toi aññí beca beci hoóilam ek cómoi Bangladec sórkaroré, ítararé bol dibálla. Toi Bangladec sórkaror polisi hóraf óiyaró taráre añára dóngco goijjí. Dóngco gorí baade añáráre abar tará Bangladecor hókumote abar de asé añáráre order dedde, foila dóngco goríbolla order diyé, tarfore añára tará manúic zon dóri no di, ostro sostro di, loi dilam Bangladec sórkaroré. Buzáilam añára beci, tará dóngco no goijjó, tará dóngco óile añárálla beci nuksan óibo, kintu tará yián no buzé. Abar hoddin bade de aró hoódde añáráre hoódde, abar taráre hoódde amottu giya goró, songorito goró, mani zoma goró. Tóile ette báñgi félai añára zoma keéngorí goijjum? Te yián hoóde Bangladecor búl polisi accíl. Taráre dóngco goijjé dé, ARSA re dé, ARNU re dóngco goijjé dé, yián Bangladecor polisi búl accíl. Te muúmikká tuáñra hé buli yián no goijjó, ítararé border híyanor mazé rakónor mazé tuáñralla beca beci zoruri Bangladecolla. Ar Arkan hoóde yián Bangladecor ongcó yián. Bangladecor militeri ókkol aijjó udda buzí no faredde, itihas no buzedde, yián ói no faredde. Bangladecor zonogonottú yó nizor niyotoré firai felón sa. Arkan hoóde yián Bangladecor ongcó de yián buzón sa, Arkanoré azad goríbolla furafuri ham gorón sa, sát don sa. Ze group ókkol asé, ARSA hoó, ARSU hoó, ARNU hoó, bekkúnoré amottor noiya gorí sáñzaiyaré tulón sa, ziyánor zoriya de asé Arkan añára hásil gorí fari. Tóile Taj Hashmi sábe hoódde, Arkanoré zodi añára hásil gorí fari, Bangladecor ongcó banai fari, tóile añára aikká Cinaré lis diyaró, taráttu añára 100 bosórolla lis diyaró, taráttu añára de asé kissú gun hásil gorí faijjum. Tóile eçé e dunúwaye hoiyé dé héçe bútore kissú zoruri hotá aiccé dé yían óilde ki, édinna zibá Antonio Guterres accíl, mani UN or zibá General Secretary híba adde Dhaktor Yunus zibá kemor mazé giyé, tóile Antonio Guterrese Amerikar ekkán acá mani hotá loiyóre eçé aiccé hoitó sar. Yían óilde ki, Amerikaye Arkan Armir loi kessú ham gorér, Arkan Armire de asé cúzuk cúbida gorí dibálla buli aró Bangladecóre cúfaric goittó aiccé Antonio Guterrese en hoódde. Bangladecóttu koridor gorí dibálla, mani héçe saman fottor zai farban, ai farban, mal fottor di farban, bidecór saman ókkol, bidecór modot ókkol Arkanor mazé foóñsi farban, héilla rasta gorí dibálla buli Antonio Guterres hoóde íbaye sáajjo goríbolla Bangladecóre hoói giyé. Kintu itará dunúzone hoódde ki, híyan añárálla buli becá-becí golti óibo, kiyólla Mog zati zibá asé, Arkan Armi zibá asé, íba becá-becí boro ducmon Rohingya ókkolor. Eilla ducmon de tará Rohingya hotá, cóbdo hoóde yían bebohár goittó de tará de asé kin mana goré. Hétolla buli Rohingyar birudde zette Mog hín becá-becí sodur-budur gorér, hétolla buli taráre Bangladecóttu zaga nodon sá, Guterresor hotá nofúnon sá. Kiyólla Amerika loi ehón Arkan Armi loi bútore bútore kessú ham gorér, Amerikaye saádde Arkan Armir usíla loi aró hítara héçe bútore kessú razotto goríbolla buli. Kintu Cinaye híyan nosaár ehón, Cinaye nosaádde hétolla buli añáráttu Cinare átot loi, Cinare átot loi, añáráttu Rohingyare de asé bol di, Arkanore añárár paáth goríbolla buli, fura Bangladecór maincóttu, Bangladecór senabahinittu, Bangladecór procáconottu yián bebostá gorón sá. Ar ziín de asé dórer, ítarare de asé larer, ítarare de asé lorar, bordarttu yián golti gorér Bangladec sorkare. Tóile ARSA hoó, ARSU hoó, tará bicí duk gorí aró ítara kissú saman fottor zuraiyé, híinoré aró barái diya foittó de héçe, tará lorai dilé, híyan Bangladecór olla bóle becá-becí nuksan óibo. Ar zodi koridor de, rasta zodi gorí de, saman wagaira zaibolla buli, de asé Arkan Armir átor mazé de Bormar hókumotor átor mazé ze hátiyar asé, hé hátiyar híin nol zodi Bangladecór uzu firai de, Bangladec cúdda tiki faron nan becá-becí muckil asé. Tóile itará Bangladecór maincóre buzáito saádde ki, añára Arkanore zodi añárar ongcó nogorí, añárar Bangladecór ostitto rokká gorón, mani bason, Bangladec hoóde yián bason añárálla becá-becí muckil ói zaiboi, héen hoiyére dunúa maincé hoiyé. Mui tuáñráre 58 minit ziyán asé yíanottú mul hotá ziyán asé yían loiyére hoiyóm de. Furafuri bistarito buzá foille bicí lamba gorí buzá foribó. Añáráttu ziyán buzá forer mein híyan mui onoráre cúndor gorí hoói diyum de, muhtarom báiyain ókkol, onorá buzíba buli acá goróngor. Eçé uggúa hoódde íba, uggúaye hoód, zibáye tok cú dóijje íbaye hoódde, íbar nam óilde Dhaktor Taj Hajmi, íba ehón bortomane Amerikar náki Londonor mazé honó ekkán mazé táke, éilla baáire táke mutamuti íba. Ar uggúa zibá Lieutenant Colonel Hasibur Rahman asé, íba uggúa ek cómoyor de asé, mani Naikrosuri Bandorbonor mazé GOC accíl de, mani BDR or boro accíl de, otóba armir boro accíl de, éilla uggúa manúic. Íba añárar koum loi aró becá-becí géca-géci goijjé de óibo, kiyólla íba becá-becí taarif goijjé, hás gorí añárar ARF or de, ARSU r becá-becí taarif goijjé. Tóile ARNU de ARSU r hotá tuillé óibo. Tói íbaye hoitó saádde ki, ARNU hoóde ín de asé becá-becí modernize force accíl, tará becá-becí strong, tará de asé ekkána mani socialist system loi sole, ar zibá ARSU group accíl, itará de asé becá-becí Arabian style loi tará sole, kintu tará becá-becí matured, mani tará becá-becí strong accíl. Aijja tará zodi añára aró training diyaró, aró zodi hátiyar wagaira di zodi añára strong gorí faittám, añárálla buli becá-becí faida óito, Bangladecólla buli becá-becí faida óito. Tóile Dhaktor Taj Hajmi hoódde ki, Mog hoóde hín, Arkan Armi hoóde itará, mani ki nam hoó, Bormar loi, intu de asé Bangladec loi, Rohingya loi, ekku fúañti tin zagat mukabela goríbar taráttu honó cókti nái. Añára zodi tin zone mili zodi itará zodi dóri dóile, tattú daibar honó rasta no táibo. Étalla buli añáráttu íba becá-becí mani okto, itarare Rohingya ókkolore mani zeddúr fare eddúr de asé ostor hóstor loi mozbut gorí diyaró, añáráttu ham yían lamai di, tarare muúntu diyaró añára, tarár muúntu di, tarár uddúa mili aró de asé dec yían añárar faáthor mazé liyaiyon, híyan añárálla buli becá-becí zoruri. Bangladecór armittú yían buzón sá, Bangladecór hoóde armi ókkol aijjó itihas no hoói no fare, itihas fore félaiye. Itihas zodi tará fore, Arkan hoóde yían hoóde Bangladecór ongcó, yían hoóde 1784 mazé Añárattú tará hári loilde. Hétolla bóli añárattú abar híyan añára Bangladecór ongcó gorónnan becá beci zoruri. Hétolla añára aijja lóti kempein cúru gorí, Bangladecór maincóre buzái, Bangladecór maincór zehénoré lari aró híkka tuwajju dibolla cesta gorí. Héddur hoiyé dé muhtarom báiyain ókkol, mottor hottú héddur hoiyóm niya, bad baki onora bála gorí saiyóre buzí loiyó. Assalamu, ar zodi honó ekkán buzá foredde óile, honó ekkán zoruri point fusár gorá foredde óile, onora more fusár gorí faribá. Assalamu alaikum wa rahmatullah.